Dibaka tsa thuto e phahameng di ntse di le hotha ho kenya tshebetsong leano la hore baithuti ba ente ho latela molao. Sewa sa COVID-19 se sitisitse dithuto ka tsela e tlwaelehileng, mme sa qobella ho ithuta ka tsela ya marangrang a internet. Mohato wa hore batho bohle ba ente o eketsa kgonahalo ya hore tsela ya ho ithuta e kgutlele setlwaeding hape. Le ha ho le jwalo, mekga ya baithuti e re ha ho moithuti ya tshwanelang ho qobellwa ho enta. We are saying students should not be forced. Their agency and their constitutional right to self-determine must be respected. Re bitsa baithuti kaofela ba ikitlaetse ba ye ba lo vaccinate. Empa re kgahlanong le hore di-university tsena di kgahlapetse baithuti ba vaccinate ka nkane. A da tshwanela gore mo re le mo bona ba gapeletsa batho gore shantse ba yong ka vaccine. Shantse be le ditsela tse leng gore ba di irisa gore ba tlhotlheletse batho. University of Free State ere ntshetsa pele leano la ho entwa leo e tlang ho le tsebahatsa haufinyana. The policy will balance the constitutional right of the individual and the directives of the occupational health and safety legislation, which requires an employer to take all reasonable steps to ensure a safe working environment for all its employees. Central University of Technology ere ditokelo tsa molaotheo tsa baithuti di keke tsa hatikelwa mme di tshwanela ho hlomphuwa. Botsamaisi ba university baithuti le basebetsi mmoho hore re buisane re bona na re tlisa tharollo jwang ho netefatsa hore bohle ka ra university ba thola vaccination. Motheo TVET College ere bongata ba baithuti le basebeletsi ba college ba ipanaditse ka bongata ho tlo enta. Taba ya ho enta ha se qobello ha jwale empa rona re le college ya Motheo TVET College re kgothaletsa baithuti ba rona le basebetsi ba rona ho nka kentwe ne kgahlano le COVID-19. Tse ding tsa dikhampani tsa Afrika Borwa di lohotha ho kenya tshebetsong leano la hore basebeletsi bohle ba ente. Thabo Katsande, SABC News, Bloemfontein.